Ffeithiau a ffigurau a gaiff eu casglu gan unigolion a sefydliadau yw data. Gallen nhw cael eu cyflwyno mewn llawer o ffyrdd, fel rhifau, geiriau neu ddelweddau. Mae dau brif fath o ddata, meintiol ac ansoddol. Gellir mesur data meintiol fel rhif, megis eich pwysau, oedran neu'r pellter rydych chi'n ei deithio'r gwaith. Mae data ansoddol yn fwy disgrifiadol, fel ateb i gwestiwn pen agored mewn arolwg. Rydyn ni'n casglu data yn ddiogel ar ystod eang o bynciau, gan gynnwys oedran, ryw, cyflog, llesiant a statws cyflogaeth, yn ogystal â digwyddiadau pwysig mewn bywyd, fel genedigaethau, marwolaethau a phriodasau. Rydyn ni'n gofyn i bobl am eu data drwy arolygon a'r cyfrifiad yng Nghymru a Lloegr. Rydyn ni hefyd yn defnyddio data sydd eisoes yn bodoli y mae sefydliadau eraill yn eu casglu, sy'n cynnwys gwybodaeth y mae pobl wedi rhoi pan fydden nhw'n defnyddio gwasanaethau cyhoeddus, fel y systemau treth a budd-daliadau. Ac rydyn ni'n defnyddio data gan sefydliadau fel manwerthwyr a chwmnïau trafnidiaeth. Mwyn bod yn wybodaeth ddefnyddiol y gall pob un ohonom ei defnyddio, mae angen dehongli a deall y data. Un ffordd o wneud hyn yw defnyddio data a chysylltu ffynonellau data gwahanol mewn rhai achosion, i gynhyrchu ystadegau. A dyna rydyn ni'n ei wneud yn y swyddfa ystadegau gwladol. I gael rhagor o wybodaeth am sut rydyn ni'n defnyddio data, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.